Yes, comrades, good morning. How are you? Mwasuka bwanji, muli bwanji na mwasukira bwanji. Comrades, no pepani kwambiri nangoti chete. Koma amene mwakhala mukuna maboma mu Central Region, Southern Region, Northern Region. Mukhoza kuwauza kwa anzanu kuti ayi, Luwala anali kunoko. Choyamba ndipepese kwambiri kwa anthu aku Kasungu. Of course, munandidandaula last week ndili ku Blantyre, if not ku Northern Region. Munandidandaula kwambiri anthu aku Kasungu North, North East. Iyayi, Comrade Wala kunoko Kabambe akuveka kulibe member of parliament. Ah ah. Member of parliament kumene koko ndinuyo anthu aku Kasungu. Kumene koko kulibe member of parliament, mwati kuti councillor yekha. Please, comrades, anzanga onse, abalanga ku Kasungu. Dalitso Kabambe kumene koko afika ku Kasungu. Don't worry. Ka kulibe member of parliament, ka kuli councillor yekha, Kabambe is coming to visit Central Region. Komanso ku Central Region ko ndathokoza kwambiri kuti chifukwa chakuti Kamuzu Banda anachoka ku Kasungu ndiye kuti Kasungu ndi wa MCP. Ayi, mwakana anthu aku Kasungu. That is good. Ndiye kuti uthenga wanga umakufikani bwino. Panopa palibe kunena kuti ayi, Kamuzu anachoka ku Kasungu ndiye kuti Kasungu konse kuja ndi kwa MCP. Nzaboza. Kapena kulilongwe chota Chakwera choka kulilongwe ndiye kulilongwe koko aliyense ndi wa MCP. Kulibe zimene zozo. Mukatenga choncho ndeti democracy yathu sikuyenda bwino. So comrades, Malawians from Kasungu, ndili nanu limodzi. Ndangochepa mphamvu, koma ndimathokoza kwambiri. Mbiri yanga imakupezani, uthenga wanga umakupezani. In search of a good leader, mtsogoleri wabwino kumalawi kuno ndi ofunika kwambiri, ndi kutengera mmene tayendera pa nkhani ya zachuma. Kwa mtsogoleri amene tikufuna kumalawi panopa ndi mtsogoleri yemwe angathe kuyendetsa bwino chuma, osati ndale. Ndale ndi chikuyendetsa bwino kwa chuma zosiyana. Chokuyendetsa kwa chuma kulowesapo ndale, chuma sichioneka bwino. Ndi zimene zikuoneka panopa. Amalawi kumbuyo konseku yama 1994 tinasokoneza kwambiri ndale, tinasiya kuona kayendesedwe ka chuma chathu mdziko muno. Nchifukwa chake leroli aliyense akungolira za chitukuko. Ndichifukwa mpaka leroli misewu yungokhalabe ikukonzedwa every day, siyikutha. So tili pamene popo, chuma chathu sichikuyenda bwino. Mwina ma contractors sakulandira ndalama pa nthawi yake kuti agule zipangizo, mwina ndalama zakunja, forex tilibe, chifukwa ndalama zambiri zomwe timayenera kuti tigwirire ntchito, boma ligwiritse ntchito pa ndalama zomwe zima amalawi zoti ndalama zathu za misonkho kuti zigwire bwino ntchito, anthu andale amatibera. Pamene chuma chikamayenda bwino mdziko, ndikuti corruption kulibe, chiphuphu kulibe, kuba ndalama za boma kumakhala kulibe. Akuluakulu amene akugenesa boma amasatira malamulo, kuyamba ku macourt, ku police ndi kwina kulikonse komwe kumakhulupirira kuti malamulo akhale enforced. So kumalawi kuno umphawi wathu amene tili nawo si china ayi, kusayendetsa bwino kwa chuma, komanso kusayika ma policies abwino akayendesedwe ka chuma kumalawi kuno, komanso kukhala ndi munthu on top of things yemwe anaphunzira za economy. Nde panopa kampeni yathu, anthu aku Kasungu ndi Amalawi nonse, muone ichi: onani mtsogoleri yemwe fundo zimene akukamba ndizokhuzana ndi chuma, osati ndale. Basi, nkhani yathu. Kandi aChakwera ngati akuyankhula bwino za chuma, apaseni vote, pitizani. Kandi aKabambe akuyankhula za chuma, apaseni vote, akakhale pampando. Kandi APM, apaseni vote. Kandi mai Joyce Banda ngati akuyankhula fundo zabwino za chuma, atengeni amenewo. Sindikamba zambiri zambiri, nakamba kale, kampeni yanga inatha kale. Koma kwa inuyo ndikusimikizireni, kuyamba leroli muone kodi atsogoleri amene mukuwapangira kampeniwo akuyankhula bwanji za zachuma kudera kwanu, akupanga bwanji mmamizi, mmatawuni, mmacities, azapanga chani, komanso kumbuyo kwawo kuli anthu otani omwe azapange nawo boma limene lili. Osamangoti ayi, akazawa boma otipisa. Aa, kodi mtsogoleri amene mukumpangira kampeniyo ali ndi chani kumbuyo kwache? Anthu, chipani chimaoneka ndi anthu amene ali kumbuyo kwa president. Zipani zina muzaona kumbuyo kwawo kuli zimbalangondo, kuli anthu osankha mitundu, kuli anthu omwe samamva za wanthu. Kodi amene wakubwera kwanu asogolera kuzapanga kampeni akukuuzani fundo yanji, komanso ali ndi anthu anji? Osamaona mabouncer otupa nganga kapena mabouncer, mabodyguard mkwerere, ayi. Tamuoneni mtsogoleri amene yoyo, kodi zimene akukuuzanizo pasi pa mtima wanu o pasi pa mtima pake mkuona kuti ali ndi kuthekera kayendetsedwe ka chuma? Dziko lathu tikulira day and night kukwera kwa zinthu, koma vuto lalikulu kumalawi kuno, corruption. Anthu akuba sanamangidwepo. Anthu amene anaba mambuyo sakumangidwa mpaka panopa, amene ali boma sakumangidwanso, akuba ndalama za nkhaninkhani. So boma ngati ndalama zikubedwa, ndiye chitukuko pankha palibe. Ngati mikuona msewu wa pakati pa Karonga ndi Mzuzu siuli bwino, pamene panawa chinyengo. Chinyengo chimakhala njira zosiyanasiyana, kapena kusalipira ma contractors, Kapena kusalipira bwino anthu amene amagwira ntchito, ma contractors, kapena aboma kupanga ndale pa chinthu chomwe sipafunika ndale. Kumanga nsewu sipafunika ndale ya. Ndipo ndikumalawi kokha kumene madabo kuti ndale ngati sizikuyenda bwino, chitukuko chimalowa pansi. Maiko ena nkhani yokhuza misewu simakhala nkhani. Every time boma lina kumamanga nsewu, every day boma lina kumapereka madzi kwa anthu, every day magesi azifika ponseponse. Zinthu zimene zisi zimafika kulowesapo ndale yayi. Kukonza nsewu, there's no politics. Nthawi zinanso mwina boma lingabwerere, nkhani yokhuza kapangidwe ka msewu isamakalowese ku parliament yayi, koma boma secretly on daily basis zinthu zofunikira zizikonzedwa, kaya masukulu kumapanga renovate, kumapenta, chilichonse tiziyenda. Ngati kuli ndale, tizilimbana ndale mwina pa usogoleri wa ziko, koma na ma developments ngati misewu, boma lililonse pa dziko lapansi, dziko lilonse pa dziko lapansi, chitukuko chimakhala number one. Chitukuko sichochita kuchemerera iyayi, kuti mpaka ukapite pasanja kumene iyayi timanga misewu, timanga chakuti, iyayi. Nkhani ya misewu, dziko lina lililonse lokhazikika limayenera kukhala ndi zinthu zoyenera kuti Amalawi kapena anthu a mdziko menemo aziziona bwino. Kukonza misewu si ndale ayi. Kapena munthu akonza misewu ya mdziko, suti kapena imene ndi achievement yayikulu ayi, chifukwa dziko lililonse lina kukhala ndi misewu yabwino. So ena kumathamangira yayi tikumanga misewu, aa, misewu ziko nena chimozimozi nyumba. Munthu akamanga nyumba yako, chofunika nyumba umaziwa kuti mukhale dengu, muzikamo chakudya, kamuli ka fridge, mukhalenso mabedi, chilichonse. Pali zinthu zina zomwe andalewa samatinamiza kuti, "Ah, tikukonza misewu kapena tikumanga zakuti," ayi. Excuse me. So comrades, Malawians, don't be cheated. Chitukuko cha misewu si nkhani yoti mwina angapangirepo campaign ayi, chifukwa dziko lina lililonse yena kumapanga zimene zozo. Ka boma sili kuyenda bwino, ka usogole sili kuyenda bwino, koma na nkhani ya chitukuko yena kumatani? Kumayenda. So kumalawi kuno tatenga zinthu, nkhani ya chitukuko, kuyika mndale. Taona limene tapitapa, tungona mizidwatu, Zambiri zomwe akhala kulonjeza mbuyo mumaboma, ngati kuno kumzimba anaonjeza Mbelwa University, anthu akulandira ma lectures, anasankhidwa, koma palibe chilichonse. University in real sense kulibe, ma student kulibe, pali chile lokhalokha, Misewu yathu m'Malawi muno, suti kapena palopa boma lilipo lingana yoti limanga misewu within 60 days, nzaboza. 5 years in office ndi amapanga cha palibe. So panopa ku Malawi, kuti zinthu ziyende bwino, tendisange munthu woziwa zachuma. So munthu woziwa zachuma, he cannot spend money anyhow. Ngati mupali mtsogoleri yemwe amaziwa kayendesedwe ka chuma munjira ina iliyonse, sangatenge ndalama, sangapange misallocate ndalama zija, kuti ndalama zokonza misewu kumzimba zikhale allocated ku Thyolo. For example, DK akawina pampando pano pa 16 September, suti kapena zangoti ndalama zoti akonzere university kumzimba kapena apangire msewu wa ukalonga, basi apange divert kupita nawo ku Thyolo. Zimene zozo zolakwika. Ngati mbuyo zinapangika, that was wrong, chifukwa msogolokera mziko uziziwa kuti vote imene watenga ija ndi dziko lonse la Malawi. Kaena anali opposition, kaena anali ruling party, koma ukawina ndiye kuti dziko limeneja iweyo usogolo wako kuchipani uli nawo inde, koma usogolo wako waukulu ndikayendesedwe uyendetsa dziko from Chitipa to Nsanje. Aliyense sumaonanso mtundu wa anthu, koma mangoona pamene chitukuko palibe, pakusowekera chitukuko, and you move on. So comrades, Malawians, my silence, ndinati zii, ntchito zanga nzambiri kwambiri. I've got issues kuno ku Mzimba zokhuzana ndi mmene tilili ku Mzimba kuno. Tifuna Mzimba tigawe, chifukwa Mzimba kwathu kunoko chitukuko sichikuoneka. Now we're in the process of dividing Mzimba into four districts. Ni ntchitonso yayikulu yomwe ndikugwira. Anthu ambiri akuno ku Mzimba akuyembekezera kuti ntchito imeneyi ndikayigwira bwino, it will help us kuno anthu ngati akumzimba titukuke kwambiri, chifukwa panopa kumzimba chiboma chachikulu. Olo boma lingasinthe chotani, as big as this district is, mmene boma athu la Mzimba lili lalikulu, chitukuko sichikuoneka. Anthu mboni ndi mmene mukuonawo, poor roads, ma project aboma osatha, chifukwa chiboma ndi chachikulu. Ndalama ikaperekedwa aboma kumzimba kuti ikwanire pena palipo chitukuko, tikulephera. Andi mpoto akuoneka osauka kwambiri chifukwa cha boma la Mzimba ndi chachikulu koma mulibe chitukuko. Boma lingapanyeko ndalama zotani, because ndi chachikulu, kamange sukulu kutali kwambiri kwa khosoloko, anthu akumzimba boma sakuziwa, anthu aku akujala vikuwa samaliona chitukuko chimene chijayani. Ndiye tifuna Mzimba agawidwe mwina patatu kapena panayi kuti mwina tione chitukuko. Ngati ena akangazawine, allocation ya ndalama maboma amene atagayidwewo izakhale yoyenerera kuti Amalawi okhala kumzimba kuno azipeza zizoyenera m'maboma mwawo pafupi ndi iwowo. Koma panopa kumzimba kuli mavuto akulu kwambiri, boma likulephera kutukula. In Mzimba we cannot blame government too much kuti likulephera, koma ayi, tikuchita blame mmene tili kukula kwa district, chakula kwambiri. Mafumu achingoni akumanena kuti Mzimba sangagawe ndi thupi, koma thupi sili kusamba la kumzimba. Olo boma lingapake chotani, sizingatheka. Taona leroli aChakwera abwera kumzimba kunoko kuzasegula stadium yosatha. Just imagine, it's because ndalama zambiri kuti angoika ku stadium kokhako, ndiye kuti maderena sizingagwire. Koma takhala kuti Mzimba tamugawa, stadium imeneyi ikanakhala kuti ndi yayikulu. Panopa bwezi mwina itatha, udzu uli biliwiri. Koma chifukwa chokuti chiboma nchachikulu kwambiri, ndalama zimene amapereka zothandiza chitukuko kumzimba zimaperewera. Ndi mmene tilili panopa under Mbelwa District Council. Kwa chofunika nchokuti tigawe Mzimba. Mzimba tikamugawa pakhale maboma 4, zinthu zambiri ziziyenda mwansanga, chifukwa boma lilonse lizikhala ndi zoyenera pati pamene paja. Kanga takabambe angawine pozakamba 100 billion kwacha, ndiye kuti 100 billion kwacha kumzimba kunoko izapita ma district 4, ndiye kuti anthu akumzimba tizapindula. So comrades, Malawians, this is why I've been quiet. Ntchito yandichulukira, koma message yanga inakufikani kale kuti munthu amene tingamvotere bwino ndi amweya basi, woziwa za zachuma. Sindimtchula zina yayi, koma amene amaziwa, ali ndi experience yakuyendetsa ka chuma, koma umboni uliponso kuti iyeyu amaziwa kuyendetsa za chuma. Kandi Chakwera, kandi DK, kandi APM, koma nakuwuzani kale Amalawi. Kwasala kuti nanunso muone zimene nakuwuzani zija. Kodi msogolo amene nakupasani ndi oyenerera? Kuli kwa iniyo kundipasa feedback, koma feedback yayikulu ndi tsiku lozavota pa 16 September basi. Panopa ndikukamba chonchi leroli, ndikupereka mpata kwa Malawi, nanunso mundiuzeko anthu amene mkuona kuti ali ndikuyenerera kutenga dziko lathu kupita kutsogolo pa nkhani yake ka chuma. So ntchito iyi ndi awina aliyense, makamaka amene analembesa 7.2 million people. Muli ndi ntchito yayikulu kwambiri kuonesesa bwinobwino kuti voti yanu pamene ingakagwerepo ikapindula, chifukwa enawo taonapo kale mbuyomu. Chifukwa democracy nayamba 1994, kusema kuti zipani zina zinakhala mu boma koma sizinapange zinthu zotikhutiritsa Malawi. They didn't do the right thing for us Malawians. Panopa aChakwera ali mu office, sikuti amene ato 74 khutira. Ambiri Amalawi mudakali ndi chikayiko, mwinanso simukukondwa ndi mmene aChakwera ndisala boma. Koma ku opposition kulinso anthu anzeru omwe akuonesa kuti akhoza kusintha dziko lathu ku nkhani ya chachuma. So Amalawi, the ball is in your hands. Ine nakuwuzani kale kuti in search of a good leader, I'm campaigning for Dalitso Kabambe. That's why I'm supporting him. Ndinaona ineyo, ndinawunika pa ine ndekha kuyamba 2023 kuzafika leroli amene 2024 chikhalire pa mpando Dalitso Kabambe. I've been saying Kabambe funo zimene akukamba nzabwino, koma pa kampeni pa ndi angati amene mutamvere bwino Kabambe? Koma ineyo ndi 1 million 300 votes, anthu amene ndikuziwa kuti awawa azavotera Kabambe. I've got those people, unless asinthe maganizo ndi fundo zina zimene angamve kuchoka kuzipani zina. Koma na panopa ineyo mavoti a Dalitso Kabambe ndi 1.3 million votes, and I'm so happy with that. So anzanga ena nonse amene mumandisatira, pezaninso ni anthu tisantionjezereponso kamiliyoni kena kapena 1.3 million ina, tipangenso kuti Kabambe azangowina first go. Ngati zingasinthe, tiona mmene kampeni itayendesedwere. Kodi a MCP wa aChakwera atiuza chani? A APM atiuza chani? So kuti tisinthe kapena tisasinthe maganizo athu. Koma kwa ineyo ndikuti Amalawi, focus yanu ikhale kwambiri pakayendesedwe ka chuma ka dziko lino. Chuma chathu sichikuyenda bwino. Katangale ndi ndale zozikundikira chuma okha anzathu amene timapasa maudindo ndi amene apangisa dziko lathu khala pene tafika pano. Shuga, tikumagula shuga ngati kugula nkhuku. Nkhuku tikumagula ngati kugula mbuzi, mbuzi timagula ngati kugula ng'ombe, ng'ombe tikumagula ngati kugula galimoto, which is not good. Dziko lathu pamene lafika apa sipali bwino. Tili ndi china chilichonse Malawi, nthaka yathu ife yathu Chitipa to Nsanje tili ndi ma fertile soils. Dothi lathu ilili ndilolola zomeramera, koma tikulephera. Pansi pa nthaka apa pali zambiri, pali ma minerals. Machina angotitengera katundu wathu amene tikupanga manufacture muno ofunikira ngati sugar kapena petrol wochipa amene tinayo kuno, mafuta a galimoto, amangopita mayiko akunja without kuchita boma kupanga china chilichonse. Munthu akaba ndalama zambiri akagwidwa sabweza ndalama, samaphedwa, samatani. Anthu masiku ano agula munthu akuba chifukwa choti boma silupanga china chotheka, amangopheratu kumotcha munthu ndi matayala. So dziko limene lili lafika pena pake, lili kuchiphompho. Kwa zonsezo kuti zithe bwino, chuma chikamayenda bwino, upandu pakati pa anthu samapangirana nkhanza. Chuma chikamayenda bwino, mumapasana ulemu, chuma maziwa kuti aliyense amadya thukuta lake. Koma panopa zile zambiri zonya zimene tikuma nazo, malamulo a ziko, atsogoleri amene timayika pa mpando sakusatira, makamaka pa nkhani yakatangale. Akalumbira kuti sazaba ndalama za boma, akangolowa mboma amayamba kuba. Ndiye kuti wazuzule, amakhala kuti ali ndi mphamvu. You can't arrest the president. Ngati kumanayi kunoko, we've got the weakest constitution so far kukhuzana ndi mpando wa usogoleri. Auti msogoleri akhala president au akaba ndalama, simungampange chani? Simungammange. Comrades, think twice. This country needs somebody yemwe akuziwa kayitiswe kachuma. Wanga ndinakupasani kale, DK. Comrades, good morning and how are you? Thank you. Malawian cameras. Don't forget to subscribe.